shvngbe kaq svng pà mvrà deni tá lúnshìlv́m shànshér vsvng rìò lvpat mvshǿr wa we kà go dòng taq nø shànshér vsvng pèni í we Saint Cosmas nvng Saint Damian ò lvpat mvshǿr svng tá lúnshìlv́m í longe. Cì paqcí vdèrì kaq roqgar we shànshér vsvng Saint Cosmas nvng Saint Damian nø Arabian móngdàn kèní ang rácè ni íe. Angní nø Syria móngdàn taq cì paqcí svng cv̄nshì bǿì mèpvng Cilicia rvgaq Agia myuq taq vl yà ngì nø wervgaq ø gvzà kv́m vrv̄me cì svrarì bø̀n yà ngì we gø íe. Angní nv̀m nø angní ò cì paqcí kèní vsvngrì kaq svng dvzǿma we ínìgø we vsvngrì taqkèní paqzibè tiqpv̀ncè gø mvlūshì nø dvsházā shóngnøt kèní wá dvzaqshì yà ngì we gø íe. Wedø shvla we nøt laq yà rì rvt vsvngrì nø kv́m vsvngrì lvpat svng vpo ráì we gø íe. AD 283 nøng Diocletian dvcìrìí dvki vrè we taq angní nv̀m nø vgo tuq nò nø shvt vhø̄m yà ngà. Wervtø̀ taq móng vsvngrì taqkèní angmaq taq zø̀nlì dvjvng rì zø̀mra we rvtø̀ taq nø angníò jejú kèní nvmik gø̀mla dvtana we íe wa nø vtoshì yà ngì we gø íe. Tiqkvtkvt zā vsvngrìò yøpnv́ngrì taq gø dvtv́nshì ra nø angmaq kaq svng cìrì shø̀ngran kèní dvtana we gø vl yà ngì we íe. Wedø í we taq gv̀mzø̀ koqkv́m pè Justinian gø vbá yà ngì we íe. Wervtnø Roma taq angní svng dvgùng shvring we ku kèní chø̀mtø̀ng nø tiqchø̀m svng gø vrv̄ngā yà ngà we gø íe. Mòngkà tashìnøng we shvngbe kaq svng oqà.